balaíri. Chárad atá ag éiste an labhairt fúthu inniu. Chéad rud ná thug mé faoi deara go bhfuil cainéal YouTube soch maith, thar bheith go maith, bhfuil a t-ainm Ghaeilge 356 éis. Fear ó aerach atá agus bíonn sé tabhairt go leor leideanna agus foclóir agus eolas nGaeilge gon Ghaeilge go dhaoine a bheith a géirí eolam agus seachtú agus tá sé sin go maith fear a bhfuil Ghaeilge bhreá chuna mar aige agus fúmniú maith aige anú sin rud amháin. Agus an rud eile bhí mé gur a labhairt faoi focail tá thar a bheith cotanta in Ghaeilge agus sin é a focail caith agus tá go leor céala leis focail seo in Ghaeilge úsáid go minic é mar focail agus mar briathar go háirid an briathar caith nó caithú mar thumpla bíonn daoine a cathú éadaí tá mé sé faoi láthair a cathú tíléine chorm mar thumpla agus úsáid agus go leor éadaí agus anú bíonn daoine a cathú brógaí agus bútaisí caithar brógaí caithar éadaí chomáile sin Ga mé hamuich selig seans má go mé ha cathú orachar leis na hanabiche leis na conhinní nó cebhéin a bheith ha selig. Agus chomáile sin bíonn daoine a cathú tabhairt. Bíonn daoine a cathú tetsaní nó a cathú faoi mar thumpla chomáile sin caithar am bíonn daoine a cathú am mar thumpla gobais caitheann daoine am ar leitheanta saoire rudí mar sin. Cha mé bliain sa melig i mo chás féin. Chomáile sin bíonn daoine a cathú clochaí le rudaí agus an ammaní bíonn daoine a cathú clochaí le daoine eile. Caithar clochaí. Agus chomáile sin tá cineál bant ag briathar caith leis briathar ich bíonn daoine i gceiche deara go mbíonn tú i gceiche béalaí ach deara go bhfuil go mbíonn tú cathú béalaí chomáith bíonn daoine mar thumpla cathú cur chríost san afran mar thumpla agus rudí eile mar sin a bhfuil bant acu leis an mí mar thumpla deara go gcaitheann tú siúcra má thágann tú siúcra i de chafa mar thumpla deara go gcaitheann tú siúcra an caithar siúcra sa caithar siúcra gafaí agus go leor rudí eile mar thumpla má tá obligad ort rudí cinnte dhéanamh deartha caithfí mé dhéanamh tá orm é sin dhéanamh caithfí mé dhéanamh agus rud eile bhí rianta agam sin sa nám tá caite chomáith mar thumpla difriocht mhór éidir a Ghaeilge i mhao agus nó theoigh ná an tachtain seo caiithú ar an muide agus dearach daoine eile mar thumpla muintear chuna mar deartís an tachtain seo caite an tachtain seo caiithú agus an tachtain seo caite sé rud céanna é ach bailí difriúla le haid an briathar sin úsáid agus tá go leor rudí eile agus bailí eile a baint leis an briathar sin ach sin cupta ceann acu faoi láthair. Nis bíoch lá maith agaibh go seirbhídí agaibh.